Selamat pagi. Hari ini gua akan coba masak cara gimana masak ikan, terus ludah crazy. Wah, oke, ikannya sudah siap dibumbui. Kita tinggal sediakan minyaknya, sudah siap juga. Oke, nyalakan kompornya. Oh, ternyata gasnya habis pemirsa, jadi nggak nyala. Ya, ini belum matang, masih mentah. Sekarang kita coba balik-balik ya guys. Wah, ini aduh cukup sakit ya, ikannya ini loh ganas gitu. Dari sini kita harus menghargai ibu kita yang udah masak ataupun istri kita di rumah. Ternyata nggak mudah ya guys. Udah matang ya, sekarang kita tiriskan. Kita siapkan piringnya ya. Oke, kita taruh ikannya sudah matang di piring. Selamat menikmati guys.